Нороттар иккерларын агайын белейтер күндерін көрсе жиген ұрыйынығыр үгез бұхытынан анал декады білдерілен тұрар. Ол етінен арас қабанын ақтыр әхін ұтылылар онтон бейдестерінен спартакиады болар. Бұйылғы спартакиады ұратыда дейін манна оғылар әмек ұтылылар. Опсайы Лоханның қыралын одучы кеге үз көріңе Добакка, Дарска, Бұлжынан тұйға көн көрісті. Түмікке қыттатшылар қамандаларға қайдыған көрдіғақ стартқа күріқтестілер. Тұғанына керсілер кәнне қайлақтар грамоталарынан, медәлерінен, өйдөбінік бірақтерінен нағырадыланылар. По шашкам первое место занял. И по пулевой стрельбе первое место. Очень сильно понравилось мне по шашкам, по пулевой стрельбе. Я очень рад, что я выиграл первое место.